ma di hita bangso Batak. Bapak Ibu, hadirin setanah air. Inilah huruf pokok aksara Batak. Damang dainang, tapaihutihut ma. Nomor sada, on ma A. On ma huruf A. A, A. Nomor dua, H. On ma H. Nomor tolu, Na. On ma Na. Nomor opat, Ra. On ma Ra. Nomor lima, Ta. On ma Ta. Nomor onom, Ma. On ma Ma. Papituhon, Nga. On ma Nga. Nomor ualu, La. On ma La. Pasiahon, Pa. On ma Pa. Pasampuluhon, Sa. On ma Sa. Sampulu sadahon, Da. On ma Da. Sampulu dua, Ga. On ma Ga. Sampulu tolu, Ja. On ma Ja. Sampulu opat, Ba. On ma Ba. Sampulu lima, Wa. On ma Wa. Sampulu onom, U. On ma U. Parjolo garis kecil, semakin besar, semakin besar, tolu garis. Sampulu pitu, I. Kebalikan huruf U, tolu garis, parjolo besar, semakin kecil, semakin kecil. Kebalikan dari U, I. Sama-sama tolu garis. Sampulu ualu, Ya. On ma Ya. Ya sama dengan A. Perbedaanna holan on do. Sampulu siahon, Nya. On ma Nya. Songon dia do manulishon damang dohot dainang, contoh. Adama. A, on A. A. Da. Da. On Da. A, da, ma. Idia ma? Ma. A, da, ma. Songon i ma manulishon. Molo manulishon Adam, A berdiri, A. Da, on Da. M, Adam. Huruf ma, on ma Ma. Jadi diolak ma imana, asa berdiri sendiri huruf M. Adam. Ada tanda pangolak. On, tanda pangolak. Songon i ma. Jadi, ndang cukup dope holan dison. Adong dope on belajar pangolak, pamanggil. On dasar dope on i, huruf pokok aksara Batak. Jadi songon on ma manghapal. Aha na rata mangalapa sada gajah. Asa cepat, asa cepat lengket dimemorikan di pikiran sahali nai. Aha na rata mangalapa sada gajah. Sampe son, sampe tolu. Oh, boi ma i. Ba, wa, u, i, ya, nya. Songon i ma aksara Batak, damang dohot dainang, huruf pokok aksara Batak. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma, boti ma.